Honggri Longpat ajoine Karbi atum mekri meklang kibu apor kopi apotsi BJP atum mahajon ingklem mare. BJP atum Longri Longpat cheraikom thekthedet loma. Karbi atum ning isi do pen papeng chom pen klem unjima politics ajakong en-e pin pen. To, aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan neli nanglitum aphan kachesong akardom pajordo. Pini neli kachopapon panelist abangke akehai Elwin Keap, Singhason constituency along APHLC CC along secretary. Kardom. Lasi non nelitum labangso studio along pen nelitum chihut chiput ajai mek kapidoponji alam abangke BJP atum Longri Longpat cheraikom thekthedet loma. Lapen ke Longri Longpat ajoine Karbi atum mekri meklang kibu apor kopi apotsi BJP atum mahajon ingklem mare. Lapen ke Korea Timung apran damjui aphi anta BJP klembangphu atum kopi apotsi aning pathe damdedet mate chikimodundedetlo. Labangso alamlo. Lapen ke Korea Timung kithilot ajoine mate adui ahoi ajoine politics along vanri pusi BJP klembangphu atum ningje. Lapen ke adui ahoi ajoine Karbi atum ning isi avedet apotlo pusi BJP atum ningjeponlo. Lapen ke la adui ahoi ajoine Karbi atum ning isi do pen papeng chom pen klem unjima politics ajakong en-e pin pen. Labangso alamsi neli nangliphan la labangso a-talk show mate chihut chiput ajai mek along karchuji alam tu abangke lahelo. Isi isi pen chethan damlonang lapu pulo tangte di. Aphrangsi abangke BJP a-party atum lapu lahei di. Adui ahoi cheraikom un-edetlo. Un-edetpo ma di. Lasi ilitum kachechar dam kethek damlong kachini ateng pulo tangte. BJP chot kalilo National Party anke. Labangke adui ahoi lake cheraikom un-elo. Cheraikom un-e adim abangke National Party atum ke high command alamsi koklo arju mati. Nangkok. Hatum ke charju nangkok. Non BJP atum abangke dak Karbi Anglong ke Tuliram Ronghang lo. Lapen Assam abangke Himanta lo. Himanta lo. National Party pinak apotsi hala BJP atumsi Tuliram aphan ta kepahai pinak amati di. BJP alam ke charju nangkok. Lasi National Party kali ko asonte ha Himanta alam karjuji akam avelo. Avelo. Dak ilitum ke Sixth Schedule alongri pinak apot di. Pen land belong to Autonomous Council di. Longle phelang ajakong abangke dak Autonomous Council aphansi pidetlo. La apotsi ilitum regional party lahei ko asonte ha mane Himanta nangkaningjedun, ho ya ta hok le nangkaningjedun abangsi edetji ba nangninjedunsi hai edetji apot. Seta non abangke Tuliram Ronghang aphan ke bangsi pahai pinak amati. Pahai pinak. Amatsi halatumsi nangningjedun non adui ahoi alam ke Karbi Anglong Autonomous Council aphansi ajakong ke pi-etlo di, isi constitution ateng. Pi-etlo, tame ke poli. Oh, pi-etlo. Kopi apotsi cheraikom thek. Cheraikom, mane pi-etlo seta kachingkiji abangke bang Assam government pen Meghalaya government si chingkiji pinak non abangke di. Hala bang Assam a Chief Minister pen ha Meghalaya Chief Minister si Conrad Sangma si chingkiji. Chingkiji. Dak Karbi Anglong aphan longle pi-etlo hemphu kelo seta latum ke hadak si yongdun chun. Tangte labangso alam along abangke di alam ajun tungduk lahei. Non Karbi Anglong Autonomous Council BJP atum labangso along cheraikomdundedet abangke hala give and take policy alongsi labangso alongle pidundetlo ma pusi neli abangke mathadam. Definitely labangke halatum pen declare dak de, aphan alam chot. Ilitum ta chinidun je kadokave ta chini un nangji lake. Jongsi nangli longle do, nangli lang. bang aphan pipe pu asonte nangli lam ingtangrakji mati. Ingtangrakji. Hala nangli longle ahoi jongsi bang nangpet pulote nangli haijaiji ke di. Lo, lo. Nangli ajat, nangli pai chingkai thipji ke di. Chingkai thipji. Nangli longle kalidetlo apotsi, ha bang aphan chojor chonghudetlo isi alam di. Chojor chonghudetlo apotsi, halapu bang nangchiklem seta ningjedun haidetlo, ningje haidetlo. Publicly rong aso si chedan chot. Mane officially abangke latum chojor-etlo. Chojor-etlo. Seta latum kachojor alam abangke public athengno netum chojordet pu ningjelo pulote public atum nangthurpakji. Thurpakji. Pu laso akapkiri ajoine si alangtum chethan haihedetlo. Oi. Alam. Chethan dak haihedetlo. Chethan dak haihedetlo. Ili kadokave ta lasi chini nangji la give and take policy. Halapu Guwahati a-city kepatheji aphan abang Assam government pen Meghalaya government chingki-etlo di. Pu Khanapara di Jorabat anta lapu pen an abangke Assam atum cheraipo. Lapu inglong apart abangke lake Meghalaya atum lapu an Karbi Anglong abangke latum ponpo, lasi abang Assam government pen Meghalaya government kachingki mati. Kalang. Laso along ahoklo ilitum regional party le haipo asonte, ilitum aphan ta nang-arjuponji apot ilitum kroidundedet unji he. Lo, lo. Non Tuliram Ronghang aphan ta arjuponpe pure kaliji, arjuponji athe. Chethan aling ta constitution along ke karkan edaji. Lo, lo. Ta Tuliram Ronghang abangke Himanta aphan phereduk mati. Lo, lo. Apotsi arju mane thandoplo je labangke Karbi Anglong lapu ipar abangke netum Assam parlo po, Meghalaya paparlo nang, lapu netum Assam tum ke-enji. Lapu le hadi. Lo, lo, lo. Lasi give and take policy pu along abangke lapu Assam atum Guwahati city kepathe ajoine pen apot ili kachini nangji abangke ilitum alongle ke bang arlo pen ke pon-etlo. Pon-etlo. Lake. Officially abangke bang pon-etlo. Pon-etlo. Tame rat angno abangke than dak hai. Than hai. Rat angthurpak na. Laso kamatha. Oh, lale ke lasi than hai. Don marli lapen ke Karbi Anglong arat atum. Nanglitum mathanon. Karbi Anglong lapen ke Meghalaya ahoi along alongle abangke BJP atum chojordetlo. Tame officially abangke alangtum chojordetlo. Tame rat nangthurpak na pu ajoine lasi alanglitum abangke mo klempo, klempo, klempo pu la ningkan pho kepapar-i aphan. Mo by chance latum abangke la ningkan pho ba BJP remdet athilo pulote alangtum abangke atangka abangke cholongbinpo, sitame hala adai tu abangke nangpulonglelo. Laso nangkamatha si la BJP atum abangke la apor en-aret. En-aret. Klempo, klempo, klempo. Labanglo, alam abangke. Abangke than dakdetlo. Than dakdetlo. Chini nangpo kadokave ta. Kalanglo. Labangke i-etlo arlo pen ke. La, la. Labangke. Tangte labangso alam non abangke hadi, Uriel Timung alangli apran damjuilo. Damjui pen aphi tame kopi apotsi BJP keklem IT cell pen chenglok BJP along kedo arat atum ningduk chepaklangdet mate alang sa chikimo medet la. Lake Karbi a-ok abisi kedamlo, ma kichilo. Di. Kalang. Lasi labangso alam nangli lardak pen rat aphan than. Uriel Timung akehai alangli ke longle phelang kacherai kong apotsi apran kedam. Kedam. Di. Lason ke Karbi atum angbong duk duk bomlo. Dobom. Longle phelang amen pen. Di seta justice ke longle ke mati di. Uriel Timung akehai apran damjuilo. Seta pini ningduk kachepaklang lake ajahak social organization atum klemlo. And ilitum APHLC atum klemlo. Seta BJP atum ke bang high command si tengthip le puta pume nangkokpo. Pume nangkok. Athe BJP le do, Congress le do, nahok le do ta Karbi aphan kachinghon nangthek kedo nang mati. Lalo. Te halaso Uriel Timung akehai ilitum longle phelang aphan kachinghon ajoine alangli apran kedam ke nahok IT cell non, ajat along IT cell non seta ningduk chepaklang nang ke mati di. Lalo. Lake nangli nahok aparty le dodun non sina kachari atum chokchedet apotsi apran kedam nanglo pu ke ningje hai nangji lake. Ningje hai nangji. Hai jongsi kachinghon nangdet jongsi kachinghon pulo nangde. Sa alanglitum ningje haihedet lake alanglitum ke halatum angki si chovetdun dakdaklo. Halatum ade kedok lem pen ajoine si bang angsong pen latum aphan doklip non dei pulo. Latum ke ningje ingtung seta ningje longle. Lalo. Ningje haihedet lo latum. Lalo. Lapen ethe alam abangke Facebook lapen ke Instagram along tame arlosomar atum tame content selampo, reels selampo, pini tokhapo, good night, good morning, kopi birta lo, buang tok pikpik. Hello everyone. Hello everyone. Hi everyone. Lahai abang tok pikpik. Tame khei akesung along. Khei akesung alam abang tok pik. Kedamtang example enomdes tame, Zubeen Garg labangke world along ketanglo, alangli chevajui labangke, Alangli kachihoi abang ke Karbi Anglong arat lapen ke Facebook along arlosomar atum sitame chirudun seset seset ansi keklem. Tame non itum methang Karbi a-ok abi kithi kejang apor ahut nanglitum kopi pusi Facebook along toklok tahai hedat ma. Mati aning oi chipaklang hai hedat labangso alam nangli than tha. Zubeen Garg akehai apran kedam ahut hala ningduk kachipaklangdun lata mesenlo, mesenlo. Helo, ili anta ningduklo, lasi ilitum anta chipaklanglo. Hala ta mesenlo di, mesenlo. Assam angkangpi aphan bang dung keklempi abang di, Assam ano pachethangpi abang alangliphan ta ili ningduk chipaklangdun thek lata mesenlo. Mesenlo. Mesenlo, hala ta me-olo, lason thakthaksi non ilitum akehai Urvel Timung alangliphan seta hala hi, hi friends, hello friends, hello guys pu he. Hala kehangkong atum ta Urvel Timung kopi apotsi apran kedamlo lake chinilo. Chini yang. Di, la chini ke, athe lake social media alongsi klanglo. Klanglo. Chinije alangli apran kedam ke ahoi kachiraikom, ta mane longle kachiraikom apotsi alangli apran kedam. Longle kachiraikom apotsi apran kedam pote nangli hello guys, hi guys kipu a nangli hadak kangnilun alongle aphansi nangkerai. Nangkerai. Ante nangli laso alam chemathadam nangji je, alangli apharman justice pelong nangji lapen kethe keding atum aphan sorsar nangji pupe. Pupe. Election kehai atum aphan sorsar nangji pupe. Kechokche aphan jongnon. Oh, kechokche aphan jongnon lapen government atum laso aphuthak prapjin pen initiative en nangji, justice kepivek nangji puke puthip nangji ke. Puthip nangji. Hala alangli ke nangli labangso a social media kacheselam, a Facebook, a YouTube kacheselam, adim nangkeraipi abang lo. Kopi apotlo nanglitum ningje hai. Alangli apharman ningjedetlo pulo tangte kopilo kesung do didi. Khei kesung apor jongsi nangli si anta chibi haihe pulo tangte mentulo ante itum kachibi hai lang. Kachibi hai lang. Kevirlo, lo, jongsi nangli Urvel Timung apharman justice pinei pu. Jongsi nangli ningje haihe pulo tangte kevirlo. Kevirlo. Ako nangli lapu anta jongsi ningje ingtungtedet pulo tangte nangli kekhei ta kachinghon abang kalilo, nang det kachinghon abang kalilo. Kalilo. Lasi kadokave arat sitame Facebook non, YouTube non, klemnon seta non khei kesung apor ta arjapdun nangji. Arjapdun nangji. Chinidun nangji pabang. Lasi justice ke ilitum hangpi rapet dei, lake isi ning isi kedo eklo. Non. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum sitame kechokche aphan kejong abang ke nangtum jonghai nangji. Jonghai nangji. Chokchedet apot abang ke chokchedet. Puhai nangji. Puhai nangji. Ansi alanglitum aphan chokchedet apot jonglo puta alangtum realize si. Kimi akam klem tahai mene. Klem tahai. Labangso aphan itum abang ke kere redet nangji lapen ke nangtum asap sitame nangning arlo chibijoijedet nangji. Bijoijedet nangji. Nangho pen pebar nangji, nangning, nanglining arlo kamatha alam sitame nangho pen pebarsi rat atum aphan chethan nangji. Chethan nangji. Lahelo. Kalang. Lapen ke ethe alam karjuji dolang. Penang an a-Karbi atum pulo. Karbi atum ning isi avedet apotsi pini arni anta Karbi atum ning isi avelang ba ning isi ave te hai un-elo pu abang ke, labang ke kipu jongjonglo. Anke de democracy ajakong kelong atumsi nangarjapdun nangji mati. Kalang. Ajahak atum ningjelo, politics alam pon nangne. Politics ke ningje nangji. Politics alam ke athe, politics keklem ba election, election ke lake politics alam lo mati di. Te election kehai atum jongsi laso kengkam along nangarjapdunde pulo tangte public ke nangli chithu chethap bang pharo amonit bang suri amonit le thilap aphi seta election kehai atum jongsi labangso aphuthak je, Karbi Anglong adui ahoi cherai nangji pu halatum jongsi klemkle pute nangli a-Karbi Anglong le chithu chethap seta pleng un-elo. Pleng un-elo. Athe lake election kehai atum alamthe nangji, election kehai atumsi lake pichun unji. Pichun unji. Kali mati. Kalang. Election kehai atumsi lake pichun unji. Lasi ajahak atum pulo lahai along ke politics dam nangji. Politics alam ke ningje nangpo. Ningje nangpo. Athe nangli la-an jonghe le nangli thekpiklo, reppiklo pusita labangso a-border alam ke lake election kehai atum kali te klem un-e. Upar alam kalilo. Non ilitum Karbi Anglong a-DC ke Karbi lo. Karbi. Di, alangli thekpiklo. Ante border alam alangli pachundet unji ma. Un-e ke di. Un-e. Un-e athe alangli ke election kehai abang kali. Kali. Lason thakthaksi akaprek kaprek kethe keding akethek atum ta dolo. Seta aron le chini seta latum pa laso border a-solution ke pangham un-e latum ke. Pangham un-e. Kepaham ateng ke election kehai atum. Lasi election kehai atum klemkle tik abang ke lake, hala ahoi adui abang ke ahoi adui pipilo ajat along sita pleng un-e. Pleng un-e. Lapusi politics alam van nangne. Lahai non kesung apor ko abang ke lake lam kejoi lake. Okay. Nangli pen neli atum public atum chesongpo di. Bang suri suri armu chingrumpo penap. Bang haladak, nangtoidunpo army police. Nangliphan nangthengpo, muka aphan nangthengpo, nangchokpo. Public lungpo, public atum kethi bang chereng so bang soji adi. Non kedamtang ta lason lo ke. Non lo. Hala council, merge to autonomous council pule organization atum chuning di. Bang suri ko-an armu chechenglo. Ekdom bang halaso gas ke-ap, ahele ke-ap, ketheng kechok ma pakat phun ke di. Pakat phun. Pabras phun hedi, pabeplak. Jo public atum ke nangli jongphet chesong seta, kethe keding election kehai atum jongsi nang-arjapdunde pulo tangte, chesong nangne pu aphan kali, chesong nangpo seta, nang-arjapdunde tik ke upai neli lagi, lahai along ke. Lasi, don marli atum, Uriel Tibung ap chevojui lapen ke border alam pi non ajat alam along tame, lahai alam along politics vanri pu kaningje abang ke, labang ke keklem kangtungte. Keklem kangtungte. Mate keklem selet. Hala. Klem selet setame, nephan nang adai nangpiri. Oi. Pu labangso, kopilo ho, labangso alam, alanglitum abang kachepongrai ji. Alang, hala, election kehai atum klem thekthedetlo. Klem thekthedet amat, phere kachetherak le. Phere therak. Lasi politics alam van nangne pu kaningje idam lake. La, la. Keklem thekthe apot. La, la. Lasi kedamtang PGR, VGR alongri along tame, arong tin lapen ke di, arong tin organization do-an isivet dosi, arong arong thurpetlo. Thurpetlo. Lapen ke ning isipet si ning isipet si kachesonglo. Setame labangso kachesong, Diphu Matipung atovar along jengthurlo. Jengthurlo. Lapen ke arleng ke-ongthu ong, dak abang ke meeting do un-elo. Ajagat ave pusi Go Boys Apir alongsi monit chingsomdam petlo. Chingsomdam. La-an ake-onglo labang ke. Oi. Khei dhorom lapen ke organization, politics chipupe pin ta nangkachingrumlo labang ke. Kalang. Lapen halabangso kachingrum along abang ke, council keja atum abang penap pen notice pipo, paklem kitpo, patharle kitpo pusi kaningje. Kit setame latum klemkle. Jo lapu-an alakh alakh asuri suri amuluk aphan si alanglitum kepachobei, mane kachongpui pini arni an ningkan isi par-etlo setame klemkle, tharlele. Lasi ilitum abang ke lason amonit aphan nangli bisas unlang ma? Bisas athai ave, athe halaso arni te. Hala ilitum PGR, VGR alam unang lo lake. Khei dhorom party chipupe pensi chesonglo. Ma aphrang ilitum kachethan le, ning isi do nangji pu. Halaso ning isi do-etlo halaso tadi. Halaso ke party ta chipupelo, dhorom ta chipupelo, organization do-an seta isi di. Hala ilitum abang akhei ba kebe keche atum itum aphan nangdongthiplo pusi chepajok nangji pu amen pen kadokave ta ning isipetlo. Seta mohet kipu alam lo politics van nangne. Decision ke-en nang ke election kehai atum ke di. Kalang, halaso ta decision ke-en nang ke election kehai atum. Kehai. Tuliram Ronghang atum si bang cheparai nangkok. Parai nang. Public atum lake cheparai un kali je. Kalang. Eviction order pipo pu ta election kehai atum si kaningje. Public ke pressure ke pressure dun chot public ke. Hala election kehai atum si kaningje je eviction po pu ta ningje. Non eviction sedet ta halatum ingsamri pusi ke eviction sedet. La, la. Hala election kehai atum le halaso arni pen amat to pura klemkle asonte jun-et pu apotlo. Karbi atum aphan abang ke chiklo jon along Orunodoi atangka 1250 rupees atangka pensi palu-i. Setame hala keche kebe atum aphan abang ke chiklo jon 70, 80,000 lata permanent asakori. Lapen ke mo chevoi jui aphi ta pension longlang. Labangso asakori si keche kebe atum aphan kipi. Tangte la Karbi Anglong Autonomous Council atum Karbi akhei aphan kanghon nangtheklo ma? Kalidet-lo lake. Hala master adormaha abang ke kecheng pen ta suri phlikep longji. Bai. Di. Hala Orunodoi ke lake, ko-an 1250 vet helo. Kalang. Kacheprek dam thu ke 1% pu lason pinaklo jo. Ante mathanon Karbi ilitum ke dak Karbi Anglong ke tribal atum aphansi pilap nangpo. Pilap nangpo. Seta non ke non tribal aphansi pilap. An Karbi atum seta laso alam abang ke chini nangji. Sakori kipi bang 200 ra bang 15. Angbong pen Karbi aphan inutvet si pichot. La jongsi ining jangje thekthedet lang. Inut tangte kopi apotsi kejang thekthedet ma. Kilu-ong apotlo ma, mate hala Orunodoi. chiklo ejon along 250 si kemunak lo pu itum chini rong lo. Dei, lala. Ining jangje nangpo kadokave ta. Lala. Nangli mathanon la master asakuri Karbi atum aphan pi-et pu asonte dei. Hala adung arai atum ta chongdat chotolo avarsai ta longdunpo. Longdun. Lapen laso family abangke ongdung atum reng-idunpo. Reng-idunpo. Dei. Lala. Ante non chot lapu kalilo lake. Kaita lapusi klembompo latum. Lala. Lasi kadokave arat seta ilitum hula 250 akechodun pen apot lata nangkai dingpi le kecholong-i kali. Kali. Contract hala isi scheme si bang dengchot. Dengchot. Laso atangka iklote bang hitkokji la. Hitkokji. Dei. Lala. Lasi hula ilitum 250 akechodun pen ajok. Karbi akhei atum kelong nangji asakuri longledet pu abangke ining duk thek nangpo kadokave ta. Lala. Lasi BJP a-government abangke lasonsi nangklembompo. Iliphan 500 nangpipo. Bang aphan ke 4000 si piji. Piji. La-an kachiprek lang apotsi ning chinon kadokave ta. Thangbak behot ning ithi kali ave la. Bang akhei aphan abangke amethang aporial chapjap plup. Chepangrang-i plup asakuri si piji. Piji. Tame itum Karbi atum aphan ke chiklo jon kali arnisi ta chodor. Arnisi ta chodor. Pas adorma si nang. Lata chetik ta kali. Chetik ta kali lata. Lasi. Malom sovet lata. Hoi. Lasi labangke, lahai a-government dotik abangke ilitum ajakong anke bang aphan si pithaipo. Pithaipo. Lala. Ilitum aphan ke nangpadukbompo. Lala. 250 si nangpichotpo. Nangpichotpo. Alakh aphan ke bang aphan si. Abang te lahai atangka pen iphan nangpalu ma si khai kibil ana si sijun de. Si sinine na. 1951 aningkan census nangke Karbi akhei atum 88% do. Sitame 2001 nang dah. 13. 2013 a-census along mai Karbi atum nangke 35%. Exactly. The 35% amonit atum isi chelangpet pen hala keche kebe atum aphan itum election parem unji ma? Un-edetpo. Un-edetpo. Matha, jongsi tribal aning si dode pote. Anon un-elo po, male tu thukle pote bang nangber thip thangjang. Nangber thip thangjang. Mo aphi ke nangli ning oi ta leve. Ta leve le. La. Athe democracy pen ta ilitum remdetlo. Remdetlo. Ron chedani ta bang samun ong mena. Ong na ong. Konat lo chedan. La, la. Puta kejut, puta kejut ili mande jela si. Pini arnisi idum iduk chinghoi nang. Dei, la, la, seta mo kevangji ove aphan reng mesen nangji. Reng mesen nangji. Hindi atum asarlamthe, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है. कुछ खोना पड़ता है. Dei. Kopine isi thedung monon phi, itum future kedo kethak reng mesenji aphan ke. Pini hala ajer o, hala chodet ke non reng mesenpo. Laso kereng me, ilok o kereng me aphan ili panung puksi. Mo itum ove, ove anta itum mesenji itum jakong kachelongji aphan si ili klem ho nangji kadokave ta.